Pues seguimos aquí en el cómic y el manga de Valladolid.